Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ala ni'matil iman wal islam. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajma'in. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Ilahi anta rabbi wa ridhakal matlubi. Yang sama-sama kita muliakan pengurusi Masjid Kampung Pasir Angin, Masjid Abdul Hamid, serta ahli jawatan kuasa yang lainnya, tuan-tuan imam dan tuan-tuan Bilal, sahabatku, saudaraku, jemaah yang insya-Allah semua kita dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Rasa-rasanya tidak ada kalimat yang lebih indah, yang lebih elok untuk kita mulai majlis ini selain memanjatkan rasa syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Sampai hari ini, sampai saat ini Allah masih beri kita peluang menikmati hidup di dunia ini. Kita pun tak tahu sampai bila ni Allah kasih izin. Yang pasti, mau atau tidak mau, suka atau tak suka, dunia ini kita akan tinggalkan. Maka kita bersyukur karena kesempatan yang Allah berikan ini kita manfaatkan kepada sesuatu yang sangat bermanfaat. Baik manfaat di dunia, apatah lagi manfaat di akhirat. Amin, Allahumma amin. Salawat dan salam Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Marilah sama-sama kita limpah curahkan keharibaan junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang seorang insan yang paling tepat kalau berjanji, paling indah tutur katanya, paling ramah pergaulannya, paling amanah kalau dipercaya. Beliau tidak lain dan tidak bukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Harapan kita semua, semoga di akhirat nanti kita sekeluarga mendapat syafaat dari beliau. Amin, Allahumma amin. Jamaah yang berbahagia, kita masih tetap bersyukur walaupun keadaan barangkali ya seperti inilah, Covid, tapi masih boleh kita mensyukuri nikmat Allah. Saya ingin memulainya dengan satu firman Allah Subhanahu wa taala yang saya kutip dalam surah Yunus ayat 58. Ini dasar. Jadi kalau orang bertanya, kenapa engkau orang buat maulid? Kadang-kadang ada pertanyaan, ada dalil tak? Dia tanya dalil, bukan dia tanya ada berani. Biasanya orang tanya ada biryani tak? Tak tahu lah hari ini ada ke tak ada, tak tahu lah. Allah karim. Kita relax lah. Saya
mulai dengan ini. Al-Quran surah Yunus 58. Jadi kalau orang bertanya mana dalil untuk mengadakan Maulid Nabi, maka sebagian besar ulama menggunakan ayat ini. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Katakan ya Muhammad, katakan dengan karunia Allah dan rahmat Allah. Saya ulang balik biar jelas. Katakan dengan karunia Allah, bifadli wa birahmatihi, dengan rahmat Allah, hendaknya dengan itu bergembiralah kau orang. Gembiralah. Sekarang kita bertanya, apa benda dia? Apa karunia Allah? Apa rahmat Allah? Itu dulu. Karunia Allah yang besar kita terima apa? Islam. Mungkin kita lupa. Saya nak jelaskan sedikit. Siapa kita? Itu dulu. Siapa kita ini? Anak Nabi. Ada yang tidak Islam? Coba. Anak Nabi Nuh. Bapaknya Nabi, anaknya tengok sesat. Bapak Nabi, tengok bapak Nabi Ibrahim yang bernama Azar. Anaknya Nabi, bapak dia samsing habis. Istri Nabi Lut. Bapak saudara Nabi, ya kan? Abu Lahab, Abu Talib. Cuba kita fikir sekejap. Kalau bahasa Indonesia seberang, you think cook lah. Fikir masak-masak. Yalah kan? Betul lah. Kalau sana bahasa Inggeris dia lain. Jam apa? Jam bahasa Inggerisnya. Clock. Kalau jam rosak, clock. Okey. Cuba fikir baik-baik. Anak Nabi, bapak Nabi, isteri Nabi, bapak saudara Nabi, kurang dekatkah dengan Nabi? Saudara Nabi. Nabi itu kurang dekatkah dengan Allah? Sangat dekat. Tapi Allah tak kasih hidayah, karena hidayah itu mutlak urusan Allah. Allah yang berhak nak kasih siapa dia nak kasih. Lalu kita tanya siapa kita? Itu dulu. Siapa kita ini? Anak Nabi bukan, saudara Nabi bukan, satu suku dengan Nabi pun tidak, sekampung dengan Nabi pun tidak, kenal Nabi pun tidak, tak pernah jumpa pun. Tapi 100% Allah kasih hidayah Islam. Ya kan? Bukan saudara Nabi kita ni. Mana ada Nabi orang Boyan? Ya kan? Mana ada Nabi orang Jawa? Mana ada Nabi orang Melayu? 100% Allah kasih hidayah. Ini karunia paling besar. Bersyukur, gembira. Gembira. Apalagi karunia Allah paling besar? Al-Quran. Subhanallah. Ada surat khabar Cina, ya kan? Ada tak orang baca? Kalau kita tak baca, kenapa? Tak faham baca, ya kan? Tak faham, tak baca. Ada surat khabar Tamil kan? Ada kita baca. Kenapa tak baca? Tak faham. Kalau saya tanya, Quran tu faham ke? Tak faham, kau baca? Baca. Tengok. Quran dia pun tak faham. Tapi dia tak faham makna juga kan? Tapi dia baca. Itu kan kelebihan dia.
Surat khabar Tamil dia tak baca kerana aku tak faham apa dia cakap. Surat khabar Cina, tak boleh baca, tak faham. Tapi Quran kau baca, lain pula. Inilah salah satu kelebihan Quran. Kita tak faham tapi baca dia sedap. Nah, wa bi rahmati dan dengan rahmatnya. Jadi dua, dengan karunia Allah satu, dan rahmatnya. Siapa rahmat Allah sini? Ulama mengatakan beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidaklah engkau diutus ya Muhammad kecuali rahmat untuk sekalian alam. Saudaraku, sahabatku, Rasulullah itu rahmat sekalian alam, bukan alam dunia saja, alam kubur, alam akhirat. Dia rahmat itu. Nah, dua nikmat ini. Satu Islam, karunia Allah, Quran karunia Allah, dan Rasulullah, rahmat Allah. Apa kata Allah? Bergembiralah kamu. Hari ini kita kumpul kenapa? Mewujudkan rasa gembira. Nak tunjukkan gembira. Inilah yang kita buat. Salahnya di mana? Itu pertanyaannya. Kita ngadakan maulid, salahnya di mana? Kan karena kita gembira dengan datangnya Nabi, kita adakan maulid. Pertanyaannya, salahnya di mana? Tak ada yang salah. Di sini ada apa? Silaturahim. Yang tadi pengurus cakap, dah lama tak jumpa kan? Sekarang ada maulid Nabi, ada sarana untuk silaturahim. Itu perintah Allah atau tidak? Perintah. Di sini ada apa lagi? Baca solawat. Itu perintah tak tu? Perintah lagi. Disuruh kita memakmurkan masjid. Kita sedang apa ni? Memakmurkan masjid kan? Nah, perintah lagi. Apa lagi? Disuruh belajar agama. Kan gitu. Bicara ilmu. Kita sedang bicara ilmu atau tidak? Nah, kan terlalu banyak perintah Allah kita kerjakan sekarang. Dengan bungkusan maulid Nabi. Jangan pula marah dengan bungkusnya, isinya dibuang. Gigi lalu. Kau nak marah dengan bungkusan, kau tak suka orang maulid, tapi berapa banyak isi dia dibuang. Sampai-sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ini. Jadi kalau ditanya, kenapa oleh Nabi? Aku suka. Happy. Di mana salah? Nabi tak buat Ustaz. Yalah, tahulah. Sahabat tak buat Ustaz. Aku tahu, takkan kau cakap. Kalau benda tu baik Ustaz, tentu Nabi dah buat. Amboi, tak sayang gigi bercakap. Kau salah orang lah. Budak-budak kau boleh cakap. Ini kalau orang awam dia makan tau. Kalau benda ni baik, pasti Nabi buat, pasti sahabat buat. Oh, kita fikir betul juga. Ya kan? Betul juga ni. Kalau benda ni baik, takkan Nabi tak buat, sahabat tak buat. Saya nak tanya, Quran itu, Quran di zaman Rasulullah dah dibukukan belum? Belum. Di zaman siapa dibukukan? Zaman Utsman. Baik tak itu? Takkan Nabi tak buat. Ayo balik kan? Ayo. Nak kena lampang kau ni. Benda tu baik apa? Kenapa Nabi tak buat? Cakap lah. Cakap. Dulu pertama dibukukan ada baris tak? Belum. Jauh selepas itu baru ada baris kan? Ada baris, ada tanwin, ada sabdu. Baik tak tu? Takkan Nabi tak tahu baik, dia tak buat pun. Kalau itu alasannya, kan sesuai dengan keperluan. Di zaman Nabi apa nak? Murid Nabi, yang Nabinya hidup lagi apa?
Sumbernya jelas. Sahabat tak buat, sahabat pun tahu, Nabi dia tahu sumbernya. Kalau kita macam mana? Jadi saya selalu katakan, Maulid Nabi ini hanya alat, hanya sarana untuk kita menggali kembali sejarah, untuk silaturahim, untuk mengaji, kan itu aja sarana. Tuh. Saudaraku yang berbahagia, dalam sebuah hadis ini muttafaqun alaih. Muttafaqun alaih itu apa? Sepakat ulama. Tak ada ulama yang bantah hadis ini. Bukhari Muslim. Di mana dikatakan apa? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaih min waladihi wa waladihi wan nas. Tengok. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak sempurna iman kamu. Bayangkan, tidak sempurna iman kamu kecuali aku, kata Nabi, engkau cintai lebih dari mencintai anakmu dan orang tuamu dan manusia yang lain. Nabi lah orang yang paling kita cintai. Nabi orang yang kita cintai. Dan Maulid Nabi yang kita adakan ini bukti cinta kita. Sekarang saya tanya, kita adakan ulang tahun anak kita kenapa? Karena sayang anak. Ada ulang tahun perkawinan lagi sekarang. Kenapa buat? Sayang istri. Ya kan? Ulang tahun kita, sayang. Anak buat ulang tahun untuk bapak dia. Kenapa dia buat? Sayang. Lalu di mana salahnya saya sayang Nabi ya, Bu? Ya kan? Dalam sebuah kisah, sebuah riwayat, saya minum dulu. Ini air itu saya. Boleh minum tak? Boleh. Kereta jalan minum isi minyak. Kereta tak jalan tak payah kasi minyak. Ada gelas tak? Saya tak sedap lah minum tak ada gelas. Kurang apa? Kurang. Kalau Jawa bilang toto kromo. Oke. Allahu Akbar. Kita terima kasih banyak. Alhamdulillah. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam sebuah riwayat, pada satu hari Rasulullah bersama sahabat. Di situ ada Abu Bakar Siddiq, ada Umar, ada Utsman, ada Ali juga, dan sahabat yang lain ada. Banyak ketika itu sahabat. Tiba-tiba Rasulullah SAW bertanya, wahai sahabat, tahukah kamu siapakah hamba Allah yang paling mulia? Tahukah kamu siapa hamba Allah yang paling mulia? Sahabat diam semua, menung. Siapa agak-agak? Dalam hati bertanya lah, siapa agak-agaknya mulia? Tiba-tiba ada satu sahabat menjawab, ya Rasulullah, ini aku ingat lah, ini cakap dengan bahasa mudah lah. Aku ingat kan, yang hamba Allah yang mulia itu malaikat tak ada dosa. Dia taat pada Allah dan dekat dengan Allah. Nabi tengok sahabat, senyum beliau. Betul. Malaikat itu hamba Allah mulia, betul. Dia tak pernah bantah perintah Allah. Dia dekat dengan Allah, dia mulia, betul. Tapi bukan itu yang aku maksud. Bukan. Diam lagi sahabat. Siapa agaknya? Satu sahabat bangun, ya Rasulullah, saya ingatkan kalau bukan malaikat lah hamba Allah yang mulia, para nabi, tuh, dan para rasul. Karena nabi itu dekat dengan rasul, dekat dengan Allah, dan dia menjadi utusan Allah.
tentu dia hamba yang mulia. Nabi tengok, senyum. Betul, para rasul, para nabi itu hamba Allah mulia. Betul, beliau menjadi utusan Allah. Betul, lalu dimuliakan Allah. Patut. Tapi bukan itu yang aku maksud. Sahabat tambah bingung dia. Siapa lagi ni? Kalau bukan malaikat, bukan nabi, bukan rasul. Satu sahabat cakap, ya Rasulullah, kalau bukan malaikat, bukan nabi, kami ni agaknya tak? Kami ni sahabat-sahabat engkau, mungkin kamilah yang mulia tu, kerana kami dekat dengan kau. Nabi tengok satu-satu sahabat. Betul, betul. Engkau sahabatku, antum ashabi. Engkau dekat dengan Allah, engkau dekat dengan aku. Pantas engkau dimuliakan, patut dimuliakan. Tapi bukan itu yang aku maksud. Sahabat tambah bingung. Siapalah yang mulia ni? Maka Nabi menjelaskan, sungguh hamba yang mulia sisi Allah itu siapa? Jauh sesudahku nanti. Jauh sesudahku nanti umat aku. Jauh sesudahku. Dia tidak pernah jumpa aku. Dia tak jumpa aku. Dia tak pernah tengok wajah aku. Dia tak pernah menyentuh tubuh aku. Dan tidak pernah melihat mukjizat aku. Tapi dia sangat mencintai aku. Dia tak pernah jumpa aku, tak pernah tengok mukjizat, tapi dia sangat beriman kepada aku. Dia sangat mencintai aku, dan dia sangat merindui aku. Dan aku pun rindu dengan dia. Pertanyaannya, kitakah hamba Allah itu? Itu pertanyaan. Kitakah yang maksud Nabi? Mungkin kalau betul kita mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melebihi cinta kita pada anak. Apa bukti cinta? Itu dulu. Itu pertanyaannya. Kalau betul kita cinta Nabi, buktinya apa? Kita yang pernah jatuh cinta lah. Yang muda-muda mungkin dah pernah belajar lah ni. Kalau kami dah all timer ni dah insyaAllah pengalaman. Dah pengalaman soal cinta ni. Biasanya orang kalau sudah jatuh cinta, dia akan selalu menyebut nama orang yang dicintai. Betul? Kalaulah perempuan tu namanya Jamilah, mana duduk cerita Jamilah. Pagi petang ingat Jamilah. Ya kan? Aku tak boleh makan tanpa engkau di sampingku, bukan main. Buat puasa, aku tak boleh tidur. Makan tak kenyang, tidur tak lena. Kalau ada cakap macam itu, saya langsung balas, segera ke hospital. Kalau dah makan tak kenyang, tidur tak lena, pasti sakit lah tu. Pergi hospital. Ya kan? Orang yang cinta seseorang, dia sering menyebut orang. Nah, saya tanya, kita mencintai Nabi, berapa kali baca salawat pada Nabi? Itu bukti cinta. Itu bukti. Apa kata Rasulullah dalam kitab Tanbihul Ghafilin? Man shalla alayya fil yawm mi'ata marrah. Barang siapa membaca salawat kepadaku
100 kali satu hari, 100 kali satu hari, qadallahu lahu hajatan, maka Allah akan penuhi keperluannya. Ini Allah yang memenuhi keperluan. Nabi yang berjanji mustahil bohong. Ya. Man shalla alayya fil yawm mi'ata marrah qadallahu hajatahu mi'ata hajjah. Ya. Qadallahu lahu mi'ata hajjah. Siapa yang baca salawat 100 kali satu hari, Allah akan penuhi keperluannya 100 keperluan. Sab'ina minha fil akhirah wa salasina fid dunya. 70 keperluan akhirat, 70 keperluan akhirat, 30 keperluan dunia. Sekarang kita cerita dunia lah dulu. Apa keperluan kita di dunia? Cakap, ya Allah, beri aku rezeki 1 yang halal, anak yang soleh dan soleha 2, apa lagi? Isteri yang soleha 3. Kalau isteri minta suami yang soleh 4 apa? Minta umur panjang, sehat, baru 5, ya 30 bro. Bukan sikit 30. Makanya orang yang baca salawat, rajin baca salawat, perhatikan hidupnya. Pedagang baca salawat. Kita nak buka kedai baca salawat. Boleh baca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, boleh. Ada baca salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, boleh. Niatkan. Kelebihan salawat ni apa? 1, kelebihan dia dulu. Solat, perintah Allah penting. Penting perintah Allah tu dalam solat. Ya kan? Allah perintahkan kita solat, tapi Allah tak cakap kalau dia solat. Dia tak ada cakap. Haji, itu perintah haji penting, tapi Allah tak cakap aku pun haji, tak ada. Puasa, Allah suruh kita puasa, tapi Allah tak cakap dia puasa. Perhatikan perintah salawat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah bersalawat pada Nabi. Allah bersalawat dulu, baru diperintahkan kita. Ini luar biasa. Luar biasa. Nah, Allah tentu Allah tak baca Allahumma shalli ala Muhammad, yang salah faham pula. Itu ada tafsiran lain. Allah bersalawat pada Nabi artinya apa? Allah rahmati dia. Malaikat bersalawat pada Nabi maksudnya apa? Mengagungkan. Kita bersalawat kenapa? Kita berdoa. Nanti kita bongkar rahasia. Tapi rahasia itu jangan cakap orang. Nanti bagi orang tak cakap ini rahasia. Apa lagi? 30. Oh, 30. Baru 6 baru. Bayang. Baru 6. Apa lagi keutamaan dia? Kata ulama, kalau kita salat, kalau tak ikhlas, Allah tak terima. Perlu niat. Puasa mesti ikhlas. Riya Allah tak terima. Haji mesti ikhlas. Tapi cakap pasal selawat, dia tidak perlu niat. Kau ikhlas ke tak ikhlas, Allah terima. Selesai. Itu kata ulama. Itu kelebihan selawat. Dia tidak memerlukan niat. Ini luar biasa. Nak pergi kerja, baca selawat. Ini pengalaman pribadi dulu. Saya cerita pengalaman pribadi. Nanti baru pengalaman ulama. Ini bukan nak tunjuk ya, bukan. Ya, jangan salah paham. Ini motivasi supaya orang baca selawat. Satu hari, ini cerita di Masjid Darussalam. Saya habis mengajar di situ. Ada hamba Allah kasih saya duit 3.000. Start. Ini duit 3.000 untuk bantu masjid. Bantu masjid. Karena saya waktu itu masih taruh peganglah duit 3.000. Karena ada yang bertanya, ada salam, saya pun tak butuh apa. Saya letak duit itu. Saya balik. Tiba-tiba tengah jalan baru ingat, ada uang 3.000. Mana tadi? Kalang kabut, cari, tak ada. Tak ada. Alamak, 3.000. Mesti kena ganti.
Jangan cerita pahala lah. Yang penting kena ganti dulu 3,000. Mana nak cari? Alamak. Orang rumah tanya. Saya tanya orang rumah, nampak duit tak? Tak nampak. Tapi abang pegang tadi. Mana pula 3,000. Yang lain ada. Duit tu tak ada. Alamak, $3,000. Saya ingat hadis ini. Siapa yang baca selawat 100 kali, Allah akan penuhi keperluan. Di dunia 30, di akhirat 70. Saya minta satu aja, dapatkan duit itu balik. Jangan 31 ya. Saya niat, ya Allah, di barakat salawat, dengan berkah salawat itu, jumpakan duit itu. Salawat. Saya suruh isteri saya bantu salawat. Daripada Clementi nak pergi Bukit Batok lumayan jauh kan, dapatlah 100 tu. Tiba-tiba isteri saya cakap, jangan-jangan jatuh kat, kan ada kereta kan, tepi tu ada selit-selit kan, jangan-jangan tepi tak jatuh. Cuba tengok. Pak pergi tengok. Saya ada di atas kejap. Apa yang terjadi? Isteri saya cakap apa? Bang, duitnya kat sini, lepas jatuh bang, dalam kereta. Bayangkan. Ini fadilah salawat. Fadilah salawat, luar biasa. Ada juga kejadian. Satu hari, seorang ulama sufi terkenal, dia pergi tawaf di Kaabah. Tawaf masih di Kaabah lah, tak mungkin kat Kelang pula. Dia tawaf ke Kaabah. Ada satu laki-laki, kan tawaf itu kan ada doa, banyak doa tuh, Rabbana atina fid dunya, ya, di antaranya lah macam-macam doa. Tapi ini satu laki-laki tak ada dia baca lain selain selawat. Dia keliling 7 kali. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Supaya tak ada baca lain, dia selawat aja. Itu aja, sekali pusing. Pusingan kedua itu lagi dibaca dia. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. 7 pusingan dia baca. Apa ni rahsia dia? Ini mesti ada kejadian ini. Ada sebab dia baca ni. Dia panggil. Sini kejap. Boleh aku tanya sikit? Anak muda ni kan? Anak muda lah kan? Kau siapa? Tak ada bahasa orang pasar dia. Lu siapa mau tanya gua? Itulah bahasa kasarnya lah. Kau siapa nak tanya-tanya? Apa hal? Nak tanya bacaan orang konon. Nah, gitulah. Tak ada, aku dengar kau tawaf tadi 7 pusingan si baca selawat aja. Tak ada bacaan lain. Kau siapa? Tak tanya aku. Aku Sufyan As-Sauri. Terkejut dia. Ini ulama besar. Nak tengok. Dia pencium tangan. Nasib baik ulama. Kalau mamak aku dah tiba ya. Nasib baik ulama. Kalau mamak aku mandah hentak tadi. Tak ada tambahan. Jangan ingat pula gitu. Cerita dia begini. Dulu masa saya nak pergi haji dengan bapak saya. Bapak saya ni memang degil lah. Degil. Saya nak ingatkan dulu. Jangan pernah mencela orang jahat. Itu dulu. Saya jelaskan dulu. Ini kadang-kadang kita ni tengok orang berteto sikit. Teto masjid. Yang tak berteto tak ke masjid tu lagi teruk. Yang ke masjid biarlah bagus dia berteto. Rambut panjang masjid kau apalah kau. Baguslah rambut panjang masuk masjid daripada botak masuk penjara. Ya kan? Baguslah panjang masuk masjid daripada botak masuk penjara. Nak mana? Apa nak kutuk orang? Saya nak bagi tahu. Kita ni manusia tau. Yang namanya malaikat. Malaikat tu tak pernah salah. Tu malaikat. Kita bukan malaikat. Yang kedua namanya apa? Setan. Setan tu tak pernah buat baik. Itu setan.
Ya kan? Kita ni manusia, ada salah ada baik. Ni kadang-kadang ada kawan cakap, ni akan hati-hati. Kau ni kan tak ada baiknya, tu setan lah tu. Kalau ada kawan cakap, kau ni apa lah, aku tengok tak ada baiknya pun. Tu berarti dia anggap kita setan lah tu. Kerana setan tak ada baik. Kadang-kadang isteri cakap tau dengan suami dia, apalah bang, tak ada baiknya pun. Berarti dia anggap suami dia setan. Ya kan? Ada tak berarti dia tak ada kan? Muslimah dengar lah dia. Kita ni manusia, ada kalanya baik, ada kalanya jahat. Itulah manusia. Tengok rahsia Allah di situ. Sejahat apapun orang itu, sekelam apapun masa lalunya, pintu surga tetap terbuka untuk dia, asal dia mau lalu di pintu taubat. Syaratnya itu aja. Tapi sealim apapun kita, sebaik apapun kita, pintu neraka masih juga terbuka untuk kita kalau perasaan sombong ujub ada di hati ini. Dan perhatikan firman Allah, innallaha yuhibbul tawwabin, ya kan, wa yuhibbul mutatahhirin. Allah mencintai orang yang bertaubat. Coba tengok, siapa yang bertaubat itu? Orang yang bersalah. Jadi walaupun dia samsing, kalau dia taubat, Allah sayang dia tuh. Allah suka dengan dia. Jadi jangan cela dia, karena kita tidak tahu ending dia, cerita dia macam mana. Ya kan? Jadi jangan cakap, belum tahu. Kita yang baik belum tahu nanti akhirnya macam mana. Sayang. Ini orang tua, bapak budak ni lah, memang jahat. Tiba-tiba dapat gaji. Gaji. Di tengah jalan meninggal tengah jalan, belum sampai haji lah, meninggal. Bila dia meninggal, dia memang bangga orang, tahulah kan, mabuk pun, judi pun, apa, ya kan, dengan mak janda lagi, memang kaki lah. Kalau dah malam lagu depan bini, senangnya dalam hati, kalau beristri dua. Hitam wajahnya, hitam. Sehingga anaknya malu. Anaknya malu dia tengok orang. Kalau sempat orang tahu lah, wajah bapaknya berubah, hitam pekat. Lalu dia peluk bapaknya. Dia peluk sambil menangis. Sampai tertidur dia. Dalam tidurnya dia bermimpi seorang hamba Allah yang sangat tampan, tidak terkata. Dia usap wajah bapaknya. Dia usap, lalu bapaknya berubah menjadi bagus wajahnya. Si laki-laki ini heran, pemuda, man antan, kau siapa? Dikasih tahu, aku adalah hamba Allah, utusan Allah, Rasulullah. Pagi dia tengok wajah ayahnya itu bersih. Dia tanya, apa yang membuat engkau datang dan membantu ayah aku saat ini? Kata Nabi, ayah engkau memang jahat, tapi dia tak putus baca salawat. Dia memang banyak salah, betul, tapi kelebihan dia tak pernah lupa baca salawat. Itu sebablah aku datang tolong dia. Maka sejak hari itu sampai sekarang aku tak pernah lepas baca salawat, termasuk tawaf. Ini kelebihan salawat. Ini kelebihan salawat. Berapa lama ni sarahan? Sudah lama-lama. Okey. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu
Sallallahu Sallallahu. Okey. Dah 40 minit sarahan. Jangan lama-lama, 20 minit lagi. Boleh Saya nak kasih satu amalan. Saya kutip dalam sebuah hadis Nabi riwayat Muslim. Hadis ini sahih. Supaya tidak sia-sia kita hadir pada Maulid Nabi. Ada yang dibuat pulang. Ini kenangan. Nah, ini penting. Amalannya bagus kan? Apa dia? Dikatakan apa? Iza dakhala ahadukumul masjid, bila kamu masuk, datang masjid maksudnya, datang masjid. Nah, macam kita datang masjid. Kita biasa datang masjid, datang biasa. Ya kan? Masjid masuk. Ada amalan yang penting yang kita tinggalkan. Ada amalan yang penting kita tinggalkan di situ. Semoga Allah berikan kita ingatan selalu untuk mengamalkannya. Ya. Kata Nabi apa? Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza dakhala ahadukumul masjid", bila kamu datang masjid, sebelum masuk, falyusallam ala nabi. Beri salam pada Nabi. Bukan salawat ya, salawat lain. Salawat Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ini beri salam. Assalamu alayka ya Rasulullah. Allah karim. Assalamu alayka. Jadi masuk begitu tadi kan? Assalamu alayka ya Rasulullah. Mungkin ada yang tanya, Nabi jawab ke? Dia kena meninggal. Kalau ada soal begitu, yang kau beri salam pun satu, orang juga ada, nak meninggal. Kau ni cakap tak sayang gigi, dia kata. Ada yang cakap begitu. Kau beri salam Nabi pun, dia kubur kat Madinah, maka dia dengar tu. Ini hadis ni. Masuk masjid, kata Nabi apa? Falyusallam, beri salam. Assalamu alayka ya Rasulullah. Ketika kita beri salam, apa kata Nabi? Saya kutip dalam kitab Tamyiz Ghafilin, "Ma minkum min ahadin sallama alayya." Tiadalah seseorang memberikan salam kepadaku. Assalamualaikum ya Rasulullah. Iza mitu, padahal aku dah meninggal. Kata Nabi, iza mitu, aku dah meninggal. Aku dah wafat. Aku dah meninggal. Siapa yang kasih salam aku? Ila ja'ani Jibril, maka datang kepadaku malaikat Jibril. Malaikat Jibril datang kepadaku. Faqala Jibril, maka Jibril berkata, ya Muhammad, wahai Muhammad, hadza fulan ibnu fulan, itu si fulan ibnu fulan, yuqribukas salam, dia beri salam pada engkau. Dia beri salam pada engkau. Secara fisik Rasulullah wafat, ya secara fisik. Secara hakikat beliau masih hidup. Sama kan? Kita masuk kubur beri salam tak? Beri salam. Apalagi Rasulullah. Ya kan? Apa rahsia dia? Ini apa rahsia dia? Ketika kita beri salam pada Rasulullah, apa kata Jibril? Ya Muhammad, si fulan ibnu fulan beri salam. Langsung Nabi jawab. Fa'aqulu alaihi salam, maka Nabi menjawab, wa rahmatullahi. Waalaikumsalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Apa rahsianya? Ingat, sekarang kita kalau jumpa ulama besar, wali Allah, kalau kita jumpa, kita cakap apa? Tuhan, tolonglah doakan saya supaya baik. Tengok, kita mengharapkan doa para ulama, betul. Kita mengharapkan doa ustaz, betul kan? Kita tak harap ke doa Nabi. Itu pertanyaan. Kita nak tak doa Nabi? Itu pertanyaan. Ya kan?
Ketika kita mengatakan Assalamu alayka ya Rasulullah, Nabi jawab Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu yang kita perlukan, doa dia. Nabi doakan kita, semoga Allah selamatkan engkau juga. Allah, itu yang aku nak tunggu. Itu yang saya nak tunggu, doa Nabi itu. Itu yang berharga. Coba, kalau kita ada cermin di rumah. Sekarang saya tanya, kita waktu bercermin tu tengok wajah kita ke atau tengok cermin? Hakikatnya lah. Hah? Tengok wajah kan? Cuman sarananya cermin. Lah kita doakan Nabi, Assalamualaikum. Hakikatnya kita minta doakan balik. Itu. Bayangkan ketika Rasul mendoakan semoga engkau diberi keselamatan, apa? Allah selamatkan kita. Bila Allah selamatkan kita, selesai masalah. Dan yang paling penting kalimat apa di situ? Warahmatullah. Ini yang paling penting. Itu yang diharapkan. Warahmatullah. Dan semoga Allah merahmati kamu. Allahu Akbar. Kalau dah Allah merahmati kita, Nabi doakan, apa yang terjadi? Satu, saya ingin katakan apa? Pasti Allah akan ampunkan kita. Kenapa? Karena untuk orang itu diampunkan Allah, mesti dapat rahmat dulu. Tidak mungkin dapat rahmat, tak mungkin dapat ampunan kalau tak dapat rahmat. Sama kan? Macam mana kita nak dapat lesen kat Singapura kalau tak ada IC? Ada IC dululah. Ya kan? Allah akan ampunkan kita. Otomatik. Jadi macam kita pergi haji lah, kita pergi haji, dikasih satu beg besar kan? Beg besar. Dalam beg tu ada apa? Ada tawala, ada kain ihram. Ya kan? Di beg besar. Ada kain ihram, ada baju sana. Sama, dalam rahmat tu, di beg besar dia. Dalamnya ada apa? Ada ampunan Allah. Ada apa lagi? Ada hidayah Allah. Itu dia. Ada hidayah Allah. Ketika Allah merahmati kita, karena doa Nabi. Buka Quran surah An-Nur 21. An-Nur 21. Kalau bukan karena fadilahku, kata Nabi, kata Allah, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zakka minkum min ahadin abada. Kalau bukan fadilahku, kata Allah, kalau bukan rahmatku, tak ada orang boleh baik selama-lamanya. Orang ni boleh baik kerana rahmat Allah, hidayah Allah. Kita yang barangkali lalai solat, kita lalai sedekah, tapi kena rahmat Allah ada pada kita, jadi baik. Yang tadi cuma kata orang, dia baik sekarang. Tadi dengan isteri garang, sekarang jadi baik. Jadi baik. Selalu cakap bohong, sekarang jadi baik dia. Kenapa? Rahmat Allah turun. Kenapa Allah mengatakan, engkau takkan baik kecuali rahmat. Kita pergi masjid ni, kalau bukan rahmat Allah takkan datang. Percaya saya kata. Kawan saya pergi Sentosa, boleh Sentosa dia. Pergi Gelang, boleh ke Gelang dia. Rumah di sebelah masjid tak datang juga. Kenapa? Karena nak pergi Sentosa tak payah rahmat Allah, tak payah hidayah. Kau kuat kau pergi ya. Nak pergi Gelang, pergilah, tak payah rahmat Allah. Tapi nak pergi masjid, ini memerlukan power dia, rahmat Allah. Kawan saya angkat batu, kuat. Angkat besi, kuat. Angkat takbir tak kuat. Kenapa? Angkat besi tidak perlu rahmat Allah, ya kan? Fisik kuat, angkatlah. Angkat batu, fisik kuat. Tapi angkat takbir, itu perlu rahmat Allah. Kalau tak ada rahmat Allah, kau tak bisa, tak boleh. Itu yang kita mau. Itu yang kita mau. Rahmat Allah itu Nabi doakan. Kalau Allah rahmati kita, apa lagi? Selesai masalah. Selesai masalah.
sikit. Dan Allah berkati kamu. Allah berkati semua kita. Cari makan, Allah berkat. Semua hidup berkat. Terakhir, saya nak kasih amalan satu lagi. Ya. Jadi masuk masjid tadi, saya ulang balik, masuk masjid, baca salawat, baca salam, baca doa masuk masjid kan tahu kan? Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Ada satu hadis Nabi lagi, siapa yang baca doa ini 3 kali pagi hari, dijamin sampai sore petang Allah diselamatkan dari musibah. Termasuk Covid ni, musibah. Dia takkan kena musibah. Siapa yang baca petang sampai pagi, Allah jamin tak timbul musibah. Doanya kita hafal. Saya baca 3 kali, yang ada handphone boleh rekam, ya? Baca 3 kali. Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi say'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi say'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi say'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Dengan menyebut namamu ya Allah, tidak terjadi musibah atas diriku, baik musibah datang dari langit maupun dari bumi. Mudah-mudahan apa yang disampaikan ada manfaatnya, yang benar dari Allah, yang salah dari saya. Jalan-jalan ke rumah Cik Dolah, singgah dulu rumah Cik Rais. Kalau ada sarahan yang salah, jangan repot pada polis. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.